Shout out dahil ko sa mga silingan na to dira no, murag tambutso ang mga ba. Lupig pay lubot sa manok. Nasubraan sa kahimantayo, nasubraan sa kachismosa. Adisir unta ta manghinaway. Adisir unta ta manghilabot sa kinabuhi sa laing tawo. Dapat guwapa ta. Sexy taglawas. Lamion. Ha? Di kay mahimantay ka. Unya imong lawas. Gaputot ka lang. Mura pa kag balyena. Napay bagtak mong perting dagkua. Mura kag gasol. Mura kag gasol nga naglakaw sa dan. Kay nahut dagas. Ha? Gigil mo ako. Na. Kung kinsa pa tong himantayon, maupay sa wayonong dako ni Mels gikigwa ka. Shout out nimo.